keujadian baroesa nyan di Meuseujid Raya. Kan? Meunyoe neutanyong bak lôn, meunyoe péh rapai nyan na syair-syair nyang gét, bék meujampu ureuëng inong ngon ureuëng agam, sang hana masalah. Laleh di luwa meuseujid. Tapi meunyoe na syair-syair nyang hana jikana, bék sinan. Bék sinan. Bék sinan teumpat. أقوى على النار الجحيم. Rumoh teuh. Nyan jeulamé ilôn ba keudroe 15 manyam meusaho bék kajok. Hana pat peugah haba nyang taroe. Teuma inoe meunoe masalah. Di peurumoh geutanyoe ka teugon bu geutanyoe. Memang hana ruwet meukat. Bu geutanyoe peurumoh teuh dagun. Bajée geutanyoe peurumoh teuh rai, gosok lom, lumpur lom. Nyan keuh ka laén-laén lom ceurita. Ha, maka lam watée lagée nyan supaya peurumoh teuh pih bék dosa, geutanyoe ureuëng teubiet mita nafakah, cit takeubah péng-péng bica. Trok ureuëng nyang mita seudeukah nyoe ju. Takeubah zakeuet-zakeuet. Desya. Ka puléh desya. Ka puléh dah lam gabu api. Ata teuma rida-rida ji, beurida-rida. Kah? Teungku kiban peundapat teuntang ureuëng syiek nyang kubrat, peue nyan, nyang ka lôn baca. Nyang, peue, lôn baca. Peue, salah kacamata peue? Hah? Hah? Kubrat gét geudidik aneuëk, tapi gobnyan hana geubi cuntoh nyang gét keu aneuëk. Kadang meugeuseumayang tan. Miseue aneuëk yue seumayang beungéh. Nyoe tanyoe. Wa'mur bil ma'ruf. Peurintahlah deungon nyang ma'ruf. Wa illam taf'alu, walaupun hana tapeubuet. Nah, aneuëk teutap laju seumayang. Walaupun geutanyoe hana seumayang. Geutanyoe pih hana taseumayang. Aneuëk pih hana tayue seumayang, dua boh dosa. Dosa roh, dosa hana tayue aneuëk. Nyoe ka lheueh tayue aneuëk, geutanyoe hana tapeubuet. Hana masalah. Teutap yue. Mangka le lagée nyan. Nah, tapi nyan meuwibawa geutanyoe ureuëng chik. Meunyoe pun hana seumayang, beumusom. Bék nyoe teungoh mugreb, teungoh tadeuma, peuteuet TV, tatarek rukok, tasingklet gaki tanyoe. Ha? Ha? Aki-aki meusingklet, ha? Luweue-luweue dalam di aneuëk teuh, tayue seumayang jih. Geutanyoe hana. Nyan geutanyoe hana meuwibawa ngon aneuëk. Ha? Nyang namun, na tapeubuet keudroe hana tapeubuet, aneuëk teutap tayue. Wa'mur bil ma'ruf wa illam taf'alu. Na hadis. Ha. Ka. Geutanyoe kiban apabila na ureuëng nyang yue-yue lagée nyan. Droe hana geupeubuet. Geutanyoe unzur lima qala. Kheun Saidina Ali, "Wala tanzur liman qala." Lihatlah kamu kepada apa yang dia ucapkan, apa yang dia katakan. Jangan kamu melihat kepada orang yang mengatakan. Geuyue bak geutanyoe göt kan, peubuet. Gaya hana geupeubuet nyan bah laén lom. Ureuëng nyan kiban keu ureuëng nyan na cit. Hah? Hai, peue kapeugah ata hana kapeubuet keudroe keuh. Rayeuk that dosa di sisi Allah. Nyang bék geutanyoe, karena ureuëng nyan nyang peugah, ka nyan hana geupeubuet, meuhan teuh tapatéh, keu nyang patéh sabab kah hana. Nyang bék, nyang gobnyan peugah göt, peubuet. Keu masalah hana gobnyan peubuet, nyan urusan gobnyan ngon Allah. Adak ngon aneuëk lagée nyan cit. Adak keu peurumoh lagée nyan cit. Ka seumayang kah? Peue yue lôn iron meusigoe dan seumayang, nyan hana urusan droeneuh. Eh? Ha. Nyang bèk nak patéh peurumoh, hai, nyoe sama-sama bèk taseumbahyang beuh. Nyan, nyang hanjeuet patéh. Nyoe kah-kah hanjeuet seumbahyang sabab ilôn hana, nyan bèk. Ha, ka? Jadi, teutap tayue laju bak aneuk, walaupun geutanyoe hana tapeuleumah contoh nyang gèt. Tapi, geutanyoe hana meuwibawa. Ha, meunyoe aneuk geutanyoe kiban, meunyoe geutanyoe mantong posisi aneuk, nyang kiban keu ureueng chik teuh lagèe nyan. Nyan teutap ureueng chik geutanyoe. Ya? Teuma deungon bahasa nyang santun. Ha, cara jih kiban cara jih. Neukalon ureueng chik droen soe nyang geuseugan. Ha? Meunyoe soe geuseugan, meuseu gobnyan na geuseugan di gobnyan, ureueng gampông soe geuseugan. Neubloe bajèe koko, ha? Neubloe ija krông, neubloe kupiah, neubloe sajadah, neubloe bom sabah. Neujok bak ureueng nyan. Geujok. Peue keu rot Teungku Imum, hai, nyoe lôn lakèe meu'ah bak gata. Nyoe titipan aneuk teuh. Hah? Titipan sinyak gata. Cit meulumpo-lumpo gata sang-sang ilét-lét lé bui. Nyang taeu iwoe nyoe ka mulai pucat. Ka meunan laju. Hah? Idong ka meuri bubu hana ék pajoh. Watèe lagèe nyan, beulagèe nyan laju, beumeuri linglung pikeran. Geu lé putra. Meusandiwara laju. Hah? Putra teuma, hana kuteupeue, biasa geupeugah meunyoe ilét lé bui nyang biasa ureueng hana seumbahyang. Nyang ka laén pikeran nyoe, nyoe tacok tanyoe. Cit ban geubuka, ban geu ija krông, ban geu kupiah putéh, sajadah, eh? Bajèe koko. Nyang teupukul. Eh? Mungken nyang salah-salah geutamong lam rumoh geuklik. Ilôn na pernah lôn peugöt lagèe nyan sidroe aneuk miet. Watèe mantong bak dayah tanyoe nyan jam. Hana sapeue pih. Hah? Hana sapeue pih. Rot aneuk geuh. Hah? Rot aneuk geuh. Ilôn peugah lé tu, geuyue ikot droen seumbahyang sigoe-goe. Bapak droen dong imum. Hah? Lôn ikot droen. Ipeugah aneuk. Phon geumarah, idroe aneuk nyan ceurita bak lôn. Geumarah lé bapak. Hana peue kayue lom. Oh, dudoe geujak ureueng chik bak lôn jak peugah. Lheueh geumarah geutamong lam kama geuklik. Teuharu dari le-le aneuk geumayak. Kayue lôn seumbahyang. Geujak peugah lôn tu hana jeuet lôn seumbahyang. Ha, sehingga peurunoe doa seumbahyang, sehingga beureh jeuet beuet-beuet jeuet doa seumbahyang jak haji ka geuwoe bak Allah. Rot aneuk. Ha, mantong kan tatu'oh that ayah geutanyoe. Meunyoe tayue teuk peutupat. Putôh that. Jak peurunoe-peurunoe gob keunoe. Kajak horot kajak. Memang payah tajak, tajak jak. Ha, maka geutanyoe payah tatreun modal bacut. Ha, lagèe nyan cara. Ha, kan? Kiban tapeugah teuma ureueng chik deungon purai bak idong, ada hana tacom, meucom cit. Miseue na ureueng agam meunikah ngon ureueng inong. Hana lé peurawan dan bisa disebut wanita malam, tapi ureueng agam nyan niet untuk peurubah ureueng inong nyan menjadi leubeh gèt dan item deungon agama nyan. Nyan leubeh gèt, nyan bagian peugèt rumoh meuseujid brok dia. Peugèt meuseujid reuloh nyan leubeh gèt. Jeuet. Hana mupu. Kan? Hana mupu. Tameungon-meungon laju tanyoe, eh? Ngon ureueng inong, wanita malam, eh? Lonte takheun bahasa nyang jeulaih laju. Kan? Tameukawen lagèe nyoe jeuet. Hana mupu. Eh? Sah meukawen. Itu taneuk peutaubat ureueng ka that. Ya? Meunyoe na beuseudia hana masalah, tapi ilôn bèk. Ilôn bah cara laén teuh. Ha, kah? Ilôn bah cara laén cara peutaubat, bèk cara meukawen. Ha? Ha, jeuet, silakan. Ha, meuseu na ureueng inong kafé, itamong Islam. Kawen teuh cit. Nyoe na ureueng keuneuk meurumpok ngon lôn i Bireuen. Jih sabu. Mandua meungon ureueng di Aceh sabu-sabu idrop mandua. Hikmah daripada idrop mandua, ka itamong Islam i kafé. Ha? Mangkong geuh cit na hikmah tiep sabu-sabu. Idrob tamong Islam. Tapi dia bèk tapeugah lagèe nyan. Kan? Kan? Ha? Tampung laju. Ha. Kan? Tampung laju. Meunyoe na nyang lagèe nyoe, alhamdulillah, tapeutobat ureueng. Kan? Assalamualaikum, kiban kamoe inong nyang ka siap meunikah tapi hana ureueng agam nyang jak lakèe. Tapi watèe hana siap, dum ureueng nyang jak lakèe, nyan kiban gurèe. Meunoe. Watèe ka siap hana ureueng lakèe. Watèe hana ureueng lakèe, siap. Kiban nyoe ka hana saban buku kiban mah. Meunoe geutanyoe ureueng preh. Hah? Hai teukeudi ureueng geutanyoe ureueng inong jak lakèe ureueng agam na dosa ka hana? Peugah ju. Malah leubeh göt lagèe nyan ka? Peugah ju. Pun tem meukawen ngon lôn. Hah? Kadang si tem. Hana masalah nyan. Kiban kamoe inong nyang ka siap meunikah tapi hana ureueng agam nyang lakèe. Nyan hana toh pike. Cuman, neumeudoa droe. Ka lheueh lôn pulang kan doa nyan, ijazah. Alam nasyrah laka sadrak. Tujoh goe. Ha, trok lheueh seumayang asa, beumeuturot-turot tujoh goe asa. Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Neubi Allah, ha, teungku pulan nyan, abang pulan nyan beucinta keu lôn. Beujeuet keu suami, suami. Maka hana soe teupeue, nyang na teupeue droe ngon Allah saja. Allah dan droe nyang teupeue. Ha, geutanyoe nyang kana-kana dua boh kasih. Ya, kasih. Yuk ureueng nyang gohlom-gohlom na ilèe. Ya. Ya, tapi, oh, watèe ka hana siap, ka na ureueng nyang lakèe. Berarti hana siap geutanyoe. Jadi, ureueng inong nyoe harus siap 24 jeuem. Pakon leumah hana siap? Peue nyang hana siap? Lôn rasa ureueng inong hana le hana siap. Siap hana siap kon bak ureueng inong. Nyang harus siap nyan bak ureueng agam. Peue siap ureueng agam? Ka ék geubi nafakah. Ka jeuet. Ha? Masalah ureueng inong hana teupeu pih, sabab hana wajéb teupeu ureueng inong, keucuali geuh hana siap. Na fisik geuh nyan kadang. Ha? Fisik geuh nyan kadang na masalah sakit-sakit kadang. Kadang ka keunong kanker rahim nyang ka hana siap. Ha? Ha, nyan kiban tapeugah teuma. Ha? Nyan musibah. Ha? Ie raya teuka kiban tapeugah. Nyan ka. Yuk putra lom. Tu kami sudah berumah tangga 5 tahun lebih. Alhamdulillah. Kami belum dikarunia anak. Posisi kami sekarang hanya santai dan pasrah saja. Sudah berobat tapi belum maksimal. Apakah dosa sikap kami yang sama-sama tidak terlalu ambil pusing tentang anak? Kami menyibukkan diri pergi-pergi ke pengajian dan bekerja saja sejauh ini. Ih, dia urusan geutanyoe. Eh? Cuman nyang bi tanyoe Allah, pane na dosa. Hana dosa. Tausaha beuna aneuk. Hai tem na, hana dosa. Nyang jeuet keu dosa teuh, tausaha bubèk na aneuk. Karena ya teuh hai tabi makanan. Hai tabi bu. Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu karena takutlah lapar. Nyan nyang jeuet. KB mengatur kelahiran jeuet. KB poh bijéh aneuk bubèk na aneuk, hanjeuet. Hanjeuet. Atur kelahiran. Lagèe neuyue lé Rasulullah. Bi susu aneuk sampai 2 thon. Berarti 2 thon, lewat 2 thon lah, lewat 2 thon lah. Jadi bèk jih nyoe, bèk meuri ju, bèk lagèe aneuk sogôt aneuk tu. Kan? Hana kiban tapeugöt. Jak mubat bak dokto, jak bak mubat putai nyoe. Jak ubat tabib silakan jak. Baca ayat Quran. Ketua lôn surat peue nyang teuntang Nabi Zakaria. Peue surat lam Quran? Neu ju teuntang Nabi Zakaria, cerita teuntang Nabi Zakaria. Ka tuwoe lôn, taeu lé keu peue surat nyan, geuyue baca nyan untuk na keuturonan. Bèk susah neuh keu hana aneuk. Na cit ulama-ulama geutanyoe hana neubi aneuk lé Allah. Antée hana neubi geutanyoe beugét zan keu Allah. Mungkin kadang-kadang meunyoe neubi hai tadi, tadi di. Ha, tapi nyang bèk gara-gara hana aneuk lakée cre. Nyan ilôn hana setuju. Ka di ureueng inong barô 3 thon meukawen hana aneuk, ka jak gugat pasai. Bèk, gohlom neubi. Kadang óh neubi sigoe, sigoe meulahé lhèe. Hah? Lhèe goe meulahé ka 20 thon goe, bit nyoe hana sapeue pih. Neusaba, saba. Memang rumoh tangga nyang hana aneuk miet sepi kehidupan. Hah? Ilôn jeuet lôn bayangkan ureueng-ureueng nyang hana aneuk. Ai tanyoe meunoe teuh tameukawen, ka? Aneuk tawoe nyan, meusti ka lagèe lôn ngon ija krông, ka? Siap bai tarék bak ija krông lé aneuk, teuh hana mupat seunang. Hah? Antée taéh ié ateueh rueng teuh, ka? Nyan saboh seunang tanyoe. Keumai cit keu pulang ka 12 menit dah tapike lom keumai. Ata tanyoe watèe ka na aneuk ka jih. Bu, ka, bu, ilée cinta bacut ka aneuk. Watèe na cucoe, ka sayang keu cucoe. Nah, ka. Hana peue, ka na aneuk miet, ka hana neubi lé Allah. Mungkin salah saboh hikmah nyang le watèe untuk nyang meurunoe agama. Nyan pih le that pahala. Nah. Nyang bèk, le hana aneuk miet, sibok, dia puta sibok. Hah? Sibok. Hana meuho tajak, aneuk miet hana. Bèk, nyang ka beutôi. Dang-dang na aneuk miet, jak beuet laju. Halo? Ha. Bahaso ngon teungku, kadang malam nyoe cit keu jamaah, malam singoh cit keu pemimpin beuet. Alhamdulillah, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan sebenarnya pertanyaan lôn nyoe mungkin na nyang ka terjawab di dalam pengajian nyoe, tetapi ingin lôn tanyong beutôi supaya nak leubeh muphom lom. Meunyoe jameun murni geupeugah le aneuk le raseuki. Meunyoe jinoe le aneuk le risiko. Nyan ka pasti geuh. Nah, pulang meunyoe beureuti na deungoe jikheun, sineuk-neuk lam aneuk, iteubiet muek lam aneuk mata. Nah, walaupun aneuk nyan watèe rayeuk beuguna, beuguna keu droe, keu keuluwarga dan keu neugara, teutapi jinoe le that daeu, hai keu le that na daeu jiteupeu kan. Cuma di lôn na pernah lôn tegur sidroe ureueng mita seudeukah, aneuk geuh saboh geutingku, na saboh geuijak likot. Kuhôi geuh. Droeneuh mulai singoh neutamong KB mantong. Ya, supaya na mangat na lancar bak neumita raseuki, supaya bèk le aneuk. Dan asai na ureueng nyang meungadu bak lôn masalah le aneuk susah, setiap lôn bukan tamong KB mantong, supaya aneuk jih na mangat neuurôh. Ya, mat. Jadi, peu kheueh lôn na meurasa lôn yue tamong KB gob kira-kira jih, karena watèe lôn dulu memang banyak udép sengsara. Walaupun kadang-kadang gampông geuh na tanoh, geuh kaya ureueng, tapi ka mita seudeukah nyoe kota. Deungon geuba aneuk nyan saboh, jadi keu nyan saboh beurasa di duku ureueng susah, hormat jih kan. Nyang peureulèe lôn tanyong nyan meureumpok bukon na dosa tu. Aneuk nyan taboh nan aneuk teungku, di lôn di antara aneuk lôn na lapan aneuk lôn. Jadi lhèe nyoe peuet agam. Dalam salah sidroe lapan nyan, Tujoh, oi. Nyang saboh hana geuboh nan. Aneuk lôn nyang lapan nyoe memang seulamat tujoh gitu. Ya. Seulamat tujoh. Nyang saboh kadang-kadang lôn boh nan Cahaya. Nyang inong. Tetapi di dalam antara lapan atau tujoh nyoe teungku, na sidroe memang di berlainan. Peu kheueh memang gara-gara taboh nan aneuk tu memang beda nyoe taboh keudroe. Karena jameun bertiah dan lain nyoe bak teungku. Wan, boh nan teungku aneuk nyoe. Jinoe taboh nan keudroe teungku gara-gara tu. Dan le na buku nan nan ulèe laén pih jaga dan nan karena mungkin buku keudroe lah. Nyan keuh nyan nyang teupeue lôn tanyong, peurtama bunoe na dosa lôn kuyue kutama KB gob, karena lôn nyang kuyue susah, peu kheueh gara-gara taboh nan nyoe hana bèrèh. Kira-kira jih na meurasa beulainan dalam rumoh tangga. Nyang mantong teungku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ka, ka? Nyoe tapeugah ilèe huköm nyang meulakèe. Ka? Meulakèe-lakèe nyan. Meunyoe ureuëng teuga, sehat, ka? Na bainah. Nyan han jeuet nyang meulakée-lakée. Eh? Hareuem nyang meulakée-lakée. Nyang mita seudeukah. Dumpeue keunan. Ka? Nyan, antai geumeulakée-lakée nyan geuba aneuëk. Nyan gohlom antai aneuëk droe geuh. Barokon na bak simpang Surabaya. Thon nyoe peue beunan aneuëk nyan lom. Thon ukeue pih lagée nyan cit. 3 thon sabe aneuëk miet ubeut-ubeut. Nyan kon bék tabi seudeukah keu ureuëng, tapi peureulée turun tangan peumeurintah geuselidiki nyan putra. Hah? Kadang cit na soe koordinir jih. Hah? Na soe koordinir. Teuma tanyoe, neupeugah lé Rasulullah, "La taruddas sa'il walau kana ala farsin." Ureuëng nyang meulakée han geubi tulak, walaupun jih ateueh guda. Tajok. Nyang namun, "Al yadul ulya khairum min yadis sufla." Tangan di bawah, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Bi seudeukah leubeh gét daripada lakée seudeukah. Teuma ka, untuk ta nyan lôn jaweueb. Ureuëng geupeugah, meunyoe le aneuëk, apa, le, meunyoe jameun le raseuki, bah inoe le resiko. Nyan meunyoe geutanyoe jiôh ngon Allah. Ya? Meunyoe geutanyoe toe ngon Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe geutanyoe toe ngon Allah, takwa keu Allah, hana masalah le aneuëk. Le aneuëk na jalan keuluar. Nyoe lôn peugah keu cuntoh sidroe. Nyoe ka na tapeugah bak tanyoe, hanjeuet kupat nyoe. Untuk meunyoe beungéh lôn lakée idin lôn. Ilôn na ngon Walid Ib. Meukawen ngon aneuëk kumun Ayah Sut. Inoe pimpinan Dayah Asasul Islamiyah Peureulak. Meunyoe droeneuh ureuëng Peureulak neuturi Ayah Leuge. Meulintée Ayah Leuge 14. 14 gobnyan, Teungku Ib nyang tuha. 14 tu, inong agam man 14 nyang jak sikula, nyang beuet, mandum na beuet. Eh? Na beuet, 8 thon paleng kureueng, nyang kuliah na nyang ka doktor. Mandum jeuet keu buet. Eh? Ureuëng chik gobnyan, teumasok gurée Abu Mudi. Lheueh meukawen nyan, duek lam dayah. Ilôn salon. Ilôn hai ilôn pike, cit ilôn pike gobnyan. Awai meuninggai abon geuh. Tapi adék-adék gobnyan berhasil, lam lheueh meuninggai abon, adék geuh na ka doktor. Ilôn hana lôn patéh, meunyoe ureuëng peugah, meunyoe le aneuëk hai tadidik. Cit tabiat hana didik aneuëk. Jihan tatem. Bék ilée taneuk didik aneuëk, droe-droe teuh hana meudidik. Nyan hanjeuet keu alasan. Teutap rezeki neubi lé Allah. Le aneuëk, le rezeki. Rezeki keu aneuëk, pane keu geutanyoe. Aneuëk nyan rezeki cit. Geutanyoe bék tapike rezeki nyoe péng. Le aneuëk rezeki, padub na aneuëk miet, alhamdulillah na neubi rezeki na lapan nikah. Eh? Ka meunan geupeugah lé ureuëng. Na rezeki lapan nikah. Hana peue. Ka. Nyan tayue bak ureuëng nyan KB. Hai meungatur keulahiran pakon teuma jeuet. Nyang bék tapeugah hai. Gadoh ka meulakée ni tu. Eh? Ka lakée idin bak lakoe, ka koh kandongan ju, ka tôb ju keudeh bék na aneuëk. Nyan hanjeuet. Nyan hanjeuet. Eh? Nyan hanjeuet. Ha, dah. Tayue KB meungatur keulahiran, gét. Ha, gét lagée nyan. Ha, tapeurunoe gob, taeu boh sapai pi rayeuk, ka? Mat daripada jak dang-dang bak simpang nyan, ka? Jak bak kupi nanggroe. Eh? Lagée haba Walid nyoe peugah ureuëng nyan. Eh? Peugleh nyoe mantong. Na cit meunan kira-kira. Sebab buet meulakée cit buet hana gét. Ya. Na dosa hana. Iron yue keu gét. Kiban? Oh, ridha bil kufri kufrun. Rida kafé, kafé. Nyang keujeuet apabila na ureuëng nyang yue peusyahadat droe, ha? Oh, nan aneuk. Nan aneuk geuyue boh nan aneuk nyang gét-gét. Cahaya gét nyan. Nur. Cuman paneuk that cahaya, milih beuna peue, Nur Hayati, cahaya hidupku. Bék Nur Ember, gadoh nyang seumeurah. Nur Baiti, cahaya rumahku. Gét nan. Nan nyang paleng gét geupeugah, nan Nabi. Abdullah, Abdurrahman. Nyang gét that. Muhammad. Ha? Lagée nyan boh nan. Na meupeungaroh nan. Ladôm peungaroh. Mana jih meunoe. Lôn na ureuëng-ureuëng sakét, sakét, sakét aneuk geutanyoe, geupeugah lé teungku, sang nyan hana cocok nan, cit tagantoe. Tagantoe ka puléh. Ka seuhat jih. Mungken na peungaroh cit bacut. Tapi bék taiktikeuet nyoe nyang peusakét aneuk geutanyoe nan kon. Ya, sakét roh cit. Ka. Tarida peurumoh tayue kafé dosa geutanyoe. Rida bil kufri kufrun. Hanjeuet. Maka meunyoe na ureuëng kafé nyang yue peusyahadat droe bak geutanyoe, oh bék lé beuh. Preh lé. Hanjeuet. Mat laju jaroe, hana payah mat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka selesai. Ilôn bék lé, eh? Lôn neujak keunan lé siat. Meunyoe maté jih, dosa besar teuh. Dah na bék haba bak teungku nyan. Bék na ureuëng Cina peunayong lakée tamong Islam, nyak seutôt lôn lé, nyan rugoe droeneuh, nyan bi syeuruga keu lôn. Kiban droeneuh laju. Ucap laju. Peue nyang ka brat that? Asyhadu an la ilaha illallah, hana jeuet. Meunyoe hana jeuet, berarti geutanyoe payah jak bak teungku, teungku ucap kée sigoe teungku. Ya, ka? Ka? Ka teujawab? Ka, Pak. Bagaimana cara menyebabkan perasaan cinta atau suka kepada wanita agar dia mau sama kita. Nyan teuseurah bak geutanyoe maséng-maséng. Kadang geutanyoe muka lagée ureuëng Trans X, rontok keuneuk galak ureuëng inong. Kan beugleh inoe, geutanyoe galak kawan inong lagak gleh keudeh. Geutanyoe kipék bajée. Hah? Putéh ka lé putéh inoe, ka meunyoe bukon lé pulo Sumatera, ka benua Afrika. Dari geutanyoe, dari sikap, ureuëng inong galak keu ureuëng agam kheun. Cinta nyoe kan macam-macam. Na nyang peue, badak tuboh geutanyoe kiban lagak geutanyoe lagée ureuëng olahraga. Hah? Na nyang sopan santun akhlak geutanyoe, nyan teuseurah bak geutanyoe. Hah? Ha, cuma meunyoe geutanyoe pi ganteng that. Ya? Akai teuh, bacut saho ngon guda, ngon guda meukeupue ureuëng inong. Nyan teuseurah geutanyoe lah. Cuman, meunyoe doa teutap doa jih. Eh? Kiban cara beugalak si pulan nyan, nyan teutap jih. Pula alam nasyrah. Oh, hai tem bèk neupeugah. Hana, kon ayat Quran salah, geutanyoe salah. Ha, geutanyoe bèk meunoe. Antée ka mupok Honda geutanyoe ka meudaleh Jepang. Paleng meudaleh Jepang. Peue salah ka na ipeugah Honda lé jih, ka bèk meunan. Pakon hai pupok geutanyoe ka taleuh lampu samping. Ha? Bahan rayeuk ka taboh bahan Vespa, memang igoe peuet, ha? Ha, 180, tapi teutap iplueng lagèe dedè khueng. Ha, kan? Ya. Apa hukumnya seorang wanita ikut olahraga fitness atau angkat beban, supaya tidak diganggu oleh banyak laki-laki? Uroe inong olahraga fitness nyang kiban? Plueng-plueng. Oh, buet angkat besi. Jeuet. Apa nama? Hah? Nyan bala ilom. Nyoe meujampu-jampu nyan hana meucéh angkat busoe hanjeuet. Hah? Ha, adak meuangkat po laén pih hanjeuet. Peue masalah angkat busoe? Jeuet. Adak bela diri silat ureueng inong jeuet. Belom. Meunyoe neueu lam YouTube Pondok Tomboro, neueu ju awak inong Tomboro nyan meucadar, jamaah tabligh. Nyan lumpu jih nunggu. Nyan meulali soh sipak sampai pukulan sawa jih. Salah-salah i sawa keunan nyang nunggu. Hah? Meunyoe roh linto hana nyan, nyan peukaru lé aneuk agam, meusaé lam kudok ureueng agam nyang keunong pukulan sawoe. Meunoe bela diri jeuet. Adak angkat beusoe jeuet ureueng dumpeue jeuet. Tapi meunyoe berbicara meujampu-jampu ngon ureueng agam nyang han jeuet kon angkat beusoe nyan. Nyang han jeuet kon angkat beuban-beuban laén nyan meulawok-lawok ngon ureueng agam. Nan jih han jeuet. Ha, kan? Makana awak di Aceh nyang olahraga angkat beusi. Tapi rot pakaian lé nyan. Pakaian beusopan. Bèk geubungkôh aurat. Nyang le ureueng inong tanyoe ka bungkôh aurat. Hai geubungkôh kiban lagèe lôn peugah bunoe. Pakaian tebus pandang ataupun pakaian nampak bentuk aurat. Nyang ka beutôi bajèe gamis ataupun bajèe Melayu nyang longgar. Kan? Kiban? Hai bi tamong. Ho hai bi tamong? Ah, tapeugah keudroe dulu tu. Hai ku meucéh bak awaknyan teuma. Ada i rumoh kan jeuet. Ureueng inong nyang peutama ilèe bèk lé seumeupéh ngon blender. Eh? Peue lom nyang na meukat bu nyan, mita batèe nyang raya aju. Nah, ha, ya. Ha. Eh? Nyoe ka ngon blender numpuk pane na lom. Keu leubeh taeu badan gam. Ha? Ha? Wah, keukuatan lagèe ayam potong. Ya, kan? Apa, gimana? Ka beureh nyan ka? Jeuet olahraga. Meumanah adak ureueng agam, jeuet ureueng inong, jeuet lumpu jeuet. Nyang bèk meulawok-lawok ngon ureueng agam. Nyoe peugah. Apa itu paham salik buta? Dan di mana letak kesalahan paham salik buta? Apakah betul jika ada anak ulama atau ustaz tidak pergi lagi mengaji karena beranggapan bahwa ilmunya langsung diturunkan dari bapak? Apakah itu ilmu laduni? Salik buta, makna salik ureueng nyang beribadat. Buta hana ileumèe. Kon salik buta, ureueng buta mandum kon, mata teubleut. Tapi beribadat hana ileumèe. Na ileumèe, ileumèe salah. Nyan kheun salik buta. Ha? Apakah betul jika ada anak ulama atau ustaz tidak pergi lagi mengaji, karena beranggapan bahwa ilmu langsung turun dari bapaknya? Pungo. Pungo nyang tanyong balong. Hana jaminan, Teungku. Eh? Hana jaminan. Adab beurangkasa wajéb, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kan? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Mita ileumèe nyoe wajéb di ateueh ureueng Islam, inong ataupun aneuk agam. Bèk jak peugah-peugah ikan ban bapak geuh, ayah geuh, teungku geuh nyang jitreun ileumèe. Oh, piôh. Piôh. Mungkin meunyoe aneuk ulama bagaih jeuet geuh. Nyan na. Na. Nah, nah, ilôn na abang misi. Eh? Abang minék lôn. Syekh Syihabuddin Idris. Siplôh nyan di Mekah. Lheueh beuet sinoe Aceh, geubeuet Mekah. Awai gobnyan ngon Abuya Muda Wali, trép awai gobnyan. Geubeuet bak ayah geuh. Watèe teungoh geubeuet bak ayah, ureueng carông geudeungoe lé, geudeungoe lé. Ulèe göt. Geuék lé beuet, geutreun lé. Geukheun lé ayah geuh. Peubuet droeneuh keunoe teungku aneuk miet nyoe, neutreun lé nyang maén-maén. Hana abi. Lôn deungoe abi seumeubeuet. Nyan 10 krèk abi surah, dua krèk nyang beutôi. Tapi payah beuet cit. Bagaih jeuet ilham. Lagèe tadeungoe Abu Tumin beuet di Labuhan Haji. Abu Tumin ayah aneuk teungku ulama. Abu lôn nak mawé keudroe. Abu galak main bola. Tapi jeuet Abu neubeuet. Meunyoe debat-debat nyan Abu Tumin sampéng neubeuet bak Abuya Muda Wali, gurée rangkang Abu Tumin, Abu Tanoh Mirah. Jadi, sistem beuet Labuhan Haji nyoe tadeungoe ceurita watée nyan debat. Meunyoe teungku nyang hana jeuet payah treun. Debat. Watée na ureuëng debat ngon Abu Tanoh Mirah, nyang jaweueb masalah Abu Tumin. Tapi payah beuet cit. Nyoe jak peugah kareuna jih yah i teungku hana payah beuet keu nyang patéh. Ilong yah lôn teungku cit. Abinék lôn teungku cit. Sigohlom Abon mat dayah Samalanga, ayah mi lôn beuet mat. Teungku Ribée mi keu Samalanga, Teungku Abi. I kamoe mandum payah beuet. Hana nyang jeuet, mandum payah tabeuet. Innamal ilmu bita'allum. Bék geupeugah. Tapi meunyoe gobnyan aneuk teungku bagah meurumpok iéleumé, nyan lôn akui. Meunyoe geupeugah gobnyan hana payah beuet sehingga jeuet keudroe treun, nyan hana. Hana. Mungken nyan kon iéleumé kitab. Mungken iéleumé murot. Mungken iéleumé murot keunan, ha? Ka geujak tapa jameun lé Abu Syik lam Guha Tujoh idéh. Ha? Treb geutapa inan untuk murot. Antée karab abéh umu geukheun bak aneuk keunoe kajak. Kheun bak cucoe, hah babah. Ha? Geulah babah keunan geumat nyoe jeuet ka tulông gob tapi bak keucok-cok péng. Nyan na. Tapi meunyoe kitab nyan jareueng, tapi ureuëng nyang gobnyan biasa kon mandum. Aneuk-aneuk ulama nyoe biasa bagah teubuka. Hah? Nah, dan tu lagée ceurita Abu Tumin. Lagée ayah Cot Rueng. Hah? Ayah Cot Rueng dah deungoe beuet, deungoe keuh. Deungoe. Teumeutreun kitab Abu Mudi nyang seumeubeuet. Ka hai pike-pike nanggroe, hai. Ka pugoe Nyak Min. Nyak Min kheun keu ayah Cot Rueng. Teupugoe kheun, peugah aja. Ulée jenius. Nah, tapi payah beuet cit. Meuti jih ceumatok-ceumatok keudroe, ya, jak bala-bala Honda, kai peugah ka jih seumeubeuet itreun iéleumé, hana patéh. Bèk patéh tanya. Nah, ka? Bèk patéh. Hana nyang teutap payah beuet. Ya, tidak pergi lagi mengaji karena beranggap bahwa ilmunya langsung turun. Hana itreun. Hah? Meuék payah tatran, kecuali ék crit. Ya, kan? Ék payah tatran, kan? Meunyan nyan payah jép ubat lom. Hah? Lheueh tapajoh boh putéh keu hai teubiet, payah lakée ubat bak menteri. Masa iéleumé hana? Imam Syafi'i keturunan, saboh keturunan Rasulullah lah. Imam Syafi'i. Saboh nèk tu ngon Rasulullah, Imam Syafi'i. Payah beuet cit. Tapi bagah teubuka, lagée Imam Syafi'i padub thon umu ka jeuet hafai kitab Muwatta. Nyan nyoe. Tapi geuh nyoe hana geubeuet sama sekali nyang kon, nyang ka ipeungeut droe. Hah? Ka ipeungeut, bèk that patéh nyan. Ka? Ya, apakah itu ilmu laduni? Kon. Hah? Kon. Nyebut lalu. Apakah hukumnya seorang suami belajar tentang masalah darah haid kepada doktor kandungan wanita melalui langsung atau video call? Meunyoe na pat geuteumanyong hukum seorang suami belajar tentang masalah darah haid. Hai, hana masalah jeuet. Eh? Hai geuteumanyong meugurée kan jeuet. Leubeh-leubeh ngon video call inoe leubeh göt. Eh? Jeuet. Ha, hana peue jeuet. Ha. Tapi meunyoe na ureuëng nyang agam nyang muphom, keupeue geujak tanyong bak ureuëng agam. Teuma kareuna nyoe meunyangkot deungon haid, hana peue tatanyong bak ureuëng inong. Nyan lagée neupeugah lé Imam Syafi'i, sileue-leue haid 15 uroe 15 malam. Ha? Sikureueng-kureueng haid siuroe simalam. Nyan geupeugah lam kitab. Nyan mandum istiqra. Makna jih, peugöt peunelitian, riset Imam Syafi'i. Neutanyong bak ureuëng inong nyang badan meunoe padub uroe. Kalau ureuëng inong nyang putéh, padub uroe. Geutanyong bak ureuëng inong nyang udeb di daerah seuuem, daerah tropis kiban. Geutanyong ureuëng nyang tinggai daerah lupie kiban. Sehingga geucok keusimpulan laju. Rata-rata lagée nyan, maka peugah sileue-leue haid 15 uroe. Keubiasaan haid nam ataupun tujoh. Ha, sikureueng-kureueng haid siuroe simalam kah? Ataupun saboh lahzah. Ha. Nyan hana peue jeuet meurunoe. Ha, ureueng agam jeuet meurunoe bak ureueng inong, leubeh-leubeh teuntang masalah haid, ka leubeh gét bak ureueng inong tateumayong nyang hana muphom. Untuk tapeurunoe peurumoh droe teuh. Ureueng inong jeuet meurunoe bak ureueng agam, ha? Meunyoe hana ureueng inong nyang peurunoe, hana masalah jeuet. Teuma jaga. Ha? Jaga. Salam ya. Assalamualaikum, tu perempuan pun. Ha? Peurumoh, ya, peurumoh kamoe. Kadang-kadang salah bak peumeu'ah kamoe, kadang-kadang salah bak seumayang. Kiban peundapat tu teuntang péh rapai bak Masjid Raya? Karena meunurot info ureueng inong pih cit dipéh rapai nyan cit. Ha, yo pun. Pakon jih nyoe lôn baca lé. Meunoe. Payah taeu ilée huköm masa ipéh rapai kiban. Sang meunyoe sekadar péh rapai nyan hana masalah. Tak. Iya Aceh, nyoe kan huköm. Lôn tanyong bak Abon Jala. Abon Jala, abang Walid Marzuki, ya. Teuntang adat Aceh. Manyak-manyak gobnyan geupeugah. Bak geutanyoe watée keuneuk treun u blang, watée dara, padé dara nyan, di sampéng meukhanduri blang, geupéh rapai lam meuseujid malah. Meuseulaweuet. Ha? Tapi hana roh ureueng inong. Ha? Ka lé. Cuma nyang keujadian baroesa nyan di Masjid Raya. Ha? Meunyoe neutanyong bak lôn. Meunyoe péh rapai nyan na syair-syair nyang gét, bék meujampu ureueng inong ngon ureueng agam, sang hana masalah. Eh? Laleh di luwa meuseujid. Eh? Tapi meunyoe na syair-syair nyang hana, bék sinan. Eh? Bék sinan. Eh? Bék sinan teumpat. Meunyoe na roh ureueng inong, nyan ka kon. Eh? Nyan ka kon. Eh? Pane jeuet meulawa-lawa ureueng. Ureueng inong, ureueng inong keudroe, sabab meunoe. Ureueng inong meulagu jeuet. Eh? Ureueng inong meulagu jeuet. Nyang hareuem soe geutanyoe agam jak keunan. Nyang surah Abu Mudi. Nyoe na pertunjukan kesenian. Kesenian, kesenian nyang nyoe lé. Ka? Ureueng inong. Ka? Meutrok geutanyoe ureueng agam nyan soe nyang salah. Geutanyoe ureueng agam hana jijak keunan. Ureueng inong jeuet meulagu sabe-sabe inong. Péh rapai nyan, meunyoe bék meujampu-jampu ngon ureueng agam, nyan jeuet. Keu teumpat pat laén lé, tapi i luwa meuseujid kon meuseujid. Nyan di halaman meuseujid kan? Kon lam meuseujid. Eh? Kon lam meuseujid. Meunyoe lam peurnikahan, meunikah, sunat meunikah lam meuseujid dan sunat geupeugah péh rapai. Jeuet, adak masa Rasulullah kan na cit ureueng péh rapai sang bék salah lam meuseujid kan? Na, na deungoe? Hah? Hadrah. Teuma ilôn ka lôn tanyong, saban peundapat Abu Mudi ngon Habib dari Yaman. Geujak keunoe. Teuntang keunan hadrah, hadrah. Lôn cok saboh-saboh lôn tanyong. Nyoe kiban huköm? Jeuet. Lôn cok lom jeuet. Lôn cok lom jeuet. Lôn cok lom saboh nyang geunteng keu ieng. Han teupeue nan. Kan, kan. Kon péh dua saboh jih tapi geunteng. Geunteng. Nyan hareuem. Hah? Lôn tanyong bak Abu Mudi. Neuéh hidayah. Lôn tanyong nyoe kiban? Nyoe jeuet. Nyoe hareuem. Nyoe jeuet. Lôn kheun bak Abu. Uroe jéh han jeuet lagoe lôn peugah. Pajan uroe jéh han jeuet? Na teuh lôn beuet bak Abu, yoh Abu beuet lôn Abu, Abu peugah han jeuet. Na nyang grak-grik. Na nyang rapai, na grak-grik nyan sajan. Kah? Rapai, rayeuk tapi na grak-grik. Uroe jéh han jeuet goe kheun lôn. Pane na lôn peugah hana jeuet, kiban na teuh manyang-manyang lôn Abu peugah han jeuet, salah droe neudeungoe Abu ka. Kon lagèe nyan nyang lôn peugah han jeuet. Sini cok laén lé, cok treuk nyang khusus grik-grik, grik-grik, nyan nyang han jeuet. Nah, jadi keu rapai jih lagèe nyan. Maka ilôn aneuk miet lôn watèe péh hadrah, keucuali hana lôn cucu. Lôn yue koh nyan, nyang geunteng nyan ka koh. Su lagak that. Nyan koh, nyak jeuet lôn tanyong bak Habib dari Yaman, supaya jeuet kiban nyoe yue koh. Ka? Meunyoe lagèe gitar, nyan jeuet. Hah? Gitar, piano nyang geupeugah jeuet. Ilôn harôh jipakè gata nyan. Hah? Han jeuet, sebab han jeuet. Bak ulama-ulama geutanyoe Aceh han jeuet, ulama nyang trok dari Yaman lagèe nyan geupeugah han jeuet. Walaupun na cit ureueng pakai inoe. Nyan teuseurah ureueng nyan. Kan? Jadi teuntang rafa'i nyang leubeh gèt. Karena jeuet keu masalah rayeuk, nyang leubeh gèt bèk tapeubuet. Eh? Tamita peue-peue laén mantong. Lah, tapi keusenian nyan bèk tapeugadôh. Eh? Bèk tapeugadôh keusenian nyan. Nyan gèt. Tinggai inoe syair-syair jih mantong nyang na berbentuk nasihat. Nah, bèk tarék pukat, peubuet tarék pukat keu meuseujid. Sebab meunyoe tarék pukat, meudeh péh rafi'i nyan, sideh ulèe lheueh nyan cocok. Peue tarék pukat lam meuseujid na. Nyan hina ilôn hana cocok. Kon ilôn anti seni, kon ilôn galak lôn nyan. Nyang galak lôn lom, ata awak Gayo. Ata awak Gayo. Nyang bantai na. Didong peue nan. Na ureueng Gayo, inoe. Didong, didong. Nyang galak lôn lom. Lôn teupeu hana, ilôn ka lheueh lôn bloe bantai-bantai nyan. Lôn peugah bak awak Gayo, ka bangon keunoe beuna Gayo bak lôn 20 jaga agam. Ka lheueh lôn bloe bantai nyan. Sebab watèe Muhammad Nazar wagub, nyan poh 9.30 telepon lôn, "Hai neujak aju keunoe na tagalak droen." Peue na? Didong. Udeb moto lôn jak u Peuleupô, ya kalon nyang galak. Ya, kan? Jadi teuntang péh rafa'i nyan bèk lé tapeurayeuk. Hah? Bèk lé tahujat. Nah, tapeugah mantong ukeue, meunyoe neupeugöt, hah? Bèk neupuruh ureueng inong, hah? Meunyoe memang harus neupeugah nyan ka neuanggab nyan sebagai peue, seni Islami, hah? Mita syair-syair jih nyang göt. Ha, nyang leubeh göt cit, bèk sinan. Meunyoe pun harus ikeue meuseujid, hah? Ka keuh beuleubeh santun, beuleubeh sopan, beuna makna ata nyan. Ha, seulaweuet-seulaweuet mantong. Ya, kah? Bèk lé tampake ata nyan. Ha? Meunyoe bak Wahabi ata nyan han jeuet. Ha? Péh-péh rafa'i nyan han jeuet bak awak nyoe, kah? Meulagu han jeuet. Han jeuet meulagu-lagu. Kiban cit ka gleh. Lagu-lagu sapeue hana jeuet. Kiban cit nyang jeuet, peubinah-binah ureueng mantong. Peucrek-crek ureueng mantong, nyang keu seni. Nyang dah lupa situ nyan tu. Mai tengok teuh jih bèk brat-brat that. Lagèe meudike mulod. Ilôn lôn Abu Tanoh Mirah. Lôn deungoe Abu, kan lôn deungoe hikayah. Memang hana mantong bangai lôn watèe nyan, mantong glah lhèe lôn beuet. Dike mulod nyan peugah lé Abu Tanoh Mirah, nyang anggôk-anggôk meubuôt punggong-punggong, hana bi-bi bu khanduri. Nyan meudike mulod antai di anggôk nyan, meubuôt lubô-lubô, bèk neubi bu. Berarti han jeuet. Surah Abu Latiti lagèe nyan cit. Surah Abu Mudi lagèe nyan cit. Meudike mulod jeuet meuanggôk, tapi bèk sempat meubuôt punggong. Ha, kan? Mam mita tham inoe karu. Meuseu beudôh lôn nyang tham tanya, "Oh, droen kamoe Wahabi." Ai kèe ureueng lawan Wahabi, tapi ka lagèe nyan kèe cara. Nyoe kon, kon, nyoe, nyoe, nyoe. Ha? Nyoe ka geupeugah lé ulama han jeuet kiban dak peujeuet-peujeuet tanyoe. Kami? Ya. Jeuet. Oh, lu ka. Oh. Ha, bèk panyang-panyang. Bacut tu. Jadi masalah hak isteri. Oh, meh keunan sabe kok. Jadi nyoe tanyoe suami, kan? Yo. Ileumèe agama kureueng. Kan? Yo, yo. Ureueng inong nyoe, lagèe jih bak nyoe. Lôn nyang meunoe beuet, bak dayah. Kan? Yo. Ya, nyoe, lanjut kan nyoe. Man, di ureueng inong pih teutap nyang ya beuet, nyan na durhaka ureueng inong nyan. Ha, nyan ureueng inong sayang keu geutanyoe. Geupinah yub bak mané bak poh. Na yub bak mané inoe uroe kiamat, bèk nyang geupeujeuet lé nyan, nyan ureueng inong sayang keu linto. Ya, nyan payah tabi izin, kan? Jajan-jajan payah tajok. Alhamdulillah, adindaku. Ka neupeuseulamat lôn daripada apui neuraka. Nyan tanda-tanda wanita salihah. Walaupun jagoan bu untuk meuteuteup, jih laén lam cerita.